Ja me ju rääkisime sellest. Sa ju tead, et loputuslahusega loputamine või nätsu närimine ei puhasta hambaid katust. Ainult hambaharjaga saadki hambad katust puhtaks teha. Kas niidiga ei peaks ennem pesemist puhastama? Väga õige. Hammaste vahelt saadki puhtaks ainult hambaniidiga. Seepärast kasuta kord päevas ka hambaniiti. Ja selleks, et hambapasta saaks paremini jõuda kõikidesse vahedesse ja nurkadesse, kasuta hambaniiti just enne hammaste pesu. Hambavahede puhastamiseks vii niit lühikeste edasi-tagasi liigutustega hammaste vahele ja ka igeme vakku ja puhasta mõlema hamba pind 2-3 üles-alla liigutusega. Suuremate hambavahede puhastamiseks on hea kasutada hambavaheharja. Kuule, aga üks mul mõnikord niiditades veritseb. Kas see juhtub siis, kui sa pole mõni päev hambaniiti kasutanud? Seega on sul olnud hammaste vahel mitu päeva kogunenud hambakatt ja on tekkinud igeme põletik. Kui sa kasutad hambaniiti regulaarselt, siis 1-2 nädala jooksul peaks veritsumine taanduma. Aga kui ei taandu, siis pöördu hambaarsti või hügienisti poole. Kuule, kus see minu hambahari siis on? Kas see uus on minu hambahari? Pehmete harjastega hambahari täiskasvanutele. Võta rahulikult. Hambapesuks vajalik hambapasta kogus on kõigest hernetera suurune. Noh, tarkmees taskus või tarkmees peeglis. Mis see õige tehnika on? Ega siin midagi uut ei ole. Vahet ei ole, kas kasutad tavalist või elektrilist hambaharja. Oluline on, et teed seda piisavalt kaua ja õige tehnikaga. Mis see õige tehnika siis on? Kõige efektiivsem pesemistehnika on ringjate liigutustega harjamine. Ja pööra hambahari 45-kraadise nurga alla, et puhastaksid ka igemeid. Ja väga oluline on, et pesed nii hammaste pealt, põse poolt kui keele poolt, et kõik pinnad saaksid puhtaks. Kui kaua ma pean pesema? Pese ikka vähemalt 2 minutit, et saaksid korralikult kõik hambad puhtaks. See on sul väga õigesti meeles. Kõige parem on hambapesu kvaliteeti kontrollida keelega. Keelega üle hammaste libistades tunduvad hambad puhtad ja siledad. Oi, kas ma peaks keele ka ära pesema? Jaa, bakterite eemaldamiseks suust pese vajadusel ka keelt. Aga hambapesu kvaliteeti on ikkagi aeg-ajalt hea hambaarsti või hügienisti juures üle kontrollida, sest mõni koht käib ikka mustaks. Oli tore nagu alati, aga ma pean nüüd minema. Oota, aga kindluse mõttes kordame ikka üle hammaste tervena hoidmise 5 kuldreeglit. Vaata, et valid tervislikud toidud ning ei söö palju magusat. Hammastele peab andma puhkust, see tähendab, et söögikordade vahel ma ei näksi. Kui joon, siis on vett. Ja igal hommikul ja õhtul pesen hambad korralikult puhtaks. Ja vaata, et tuled ikka kord aastas mulle ka külla.